Militer Ukraina tidak dapat menahan gencarnya serangan Rusia dan memilih menyerah. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Selasa 10 September 2024. Marinir sebagai bagian dari kelompok lapis baja di BMP-3 merebut beberapa benteng Ukraina dan mampu memutuskan jalur pasokan untuk Garnison besar Angkatan Bersenjata Ukraina di sektor depan Ugledar. Sebelum menyerbu posisi musuh, marinir biasanya membombardir mereka. Mereka menjatuhkan selebaran dari udara yang menawarkan untuk menyerah dan instruksi tentang cara melakukannya. Rekaman video pemantauan menunjukkan bagaimana dua prajurit angkatan bersenjata Ukraina segera memutuskan untuk meletakkan senjata. Alexander, seorang prajurit angkatan bersenjata Ukraina yang menyerah, menceritakan bagaimana mereka diperlakukan dengan buruk oleh komandan mereka. Setiap harinya semakin banyak kasus penyerahan sukarela tentara angkatan bersenjata Ukraina di dekat Ugledar infanteri Rusia dengan dukungan kelompok lapis baja bergerak maju siang dan malam. Нашел листовку с QR-кодом и написано на листовке «Спаси жизнь». Я взял тихонько эту листовку, чтобы никому сразу не показывал, сам сканировал QR-код, там нашел телеграм-бот и указания, типа можно сдаться в плен, тихонько, ничего тебе не будет. Так как к нам начальство относится плохо, я решил сдаться в плен и предложил это Игорю. Он не отказался. Мы по инструкции вышли там на указанное место, где была радиостанция. Мы взяли радиостанцию и дальше по радиостанции там нам были указания, как лучше пройти безопаснее до русских солдат. Мы до них прошли, там нас приняли нормально, накормили, не били, ничего, дали покушать. Пацаны, если у вас есть желание жить, подумайте, ли вам лучше сохранить жизнь и сдаться, либо потом, чтобы вас оплакивали родные. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.